بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. Лор бусалба динехь чӀогӀа веза лерина ву. И кӀеда-мерза хила волуш волу лор, собаре хила волуш волу лор, ша лелош хила долуш долчу хӀумангахь бисмиллахӀ долуш, алхьамд долуш, цӀеначу ниятца, оцу шена хьалха лазаро хьийзош волчу шен бусалба вешин, шен бусалба йишин доггах гонаха хьаьвзина хила волуш волу лор, иза Далла гергахь чӀогӀа сийлахь къонах ву иза, сийлахь ю иза, йоӀ елахь, зуда елахь. АллахӀан дукха беза адаман гӀо деш хила болуш болу нах. АллахӀан чӀогӀа дукха беза адаман хазахетар деш хила болуш болу нах. АллахӀан чӀогӀа дукха беза цхьана хӀумано бӀаьрзвина, гатвина хила волуш волчунна гӀо деш, цуьнан орца волуш хила волуш волниг АллахӀан чӀогӀа дукха везаш хилча, лоьраш Далла гергахь беза муха хир бацара. Цундела цунах лаьцна вай хьахор ду, цхьадолу хьадисаш хьахор ду вай, цхьадолу къамел дийр ду вай. ДегӀ оцу сийлахь волчу АллахӀ Дала кхоьллина хила долуш долу дегӀ шина хӀуманна тӀехь кхоьллина ду. Цхьа коьрта ши хӀума ду цуьнгахь. ХӀун ду уьш? Оцу адамийн са ду, оцу адамийн дегӀ ду. Уггар коьрта ши хӀума ю оцу адамегахьа, цуьнан са, цуьнан дегӀ. И са, цуьнан ду шен дарбанаш. Оцу син цамгарш ю. Оцу син, цуьнан дарба мичахь ду? Дера ду а, АллахӀ Дала доссийна хила долуш долчу вахьйунгахь ду-кх, Къуръанехь, суннатехь ду-кх. Син дарба Къуръанций, суннатций ду. АллахӀ Дела хьехорца, АллахӀ Дела хьехорца цӀанлуш ду и са. АллахӀ Дела хьехорца, АллахӀ Далла Ӏибадат дарций гуттар а цӀанлуш ду и са, талуш ду и са, ницкъ богӀу оцу синга. Цундела дегӀ шина декъе, шина хӀуманна тӀехь ду, ши дакъа ду цуьнан, хьалхарниг са ду, шолгӀаниг дегӀ ду. Са, цуьнан дарба, аккха Къуръан, суннат ду. Ткъа дегӀан дарба хӀун ду? ДегӀан дарба иза, аккха нийсаниг кхача а бу, молха а ду. Ткъа и дегӀан дарба лелош верг иза лор ву. Бусалба динехь долуш долу Ӏилма, бусалба динан Ӏилма, шен чохь йолуш массо а серло, массо а беркат, массо а нийса хила болуш болу белхаш шен чохь болуш хила долуш долу хӀара бусалба динан Ӏилма, иза ша дерриге а синна кхача бу иза. Синош цӀандеш. Амма дегӀмаша уьш цӀандеш лоьран Ӏилма ду. Цундела Къуръан, суннат, шарӀ Ӏилма дӀадаьллачул тӀаьхьа уггар деза Ӏилма муьлхарг лерина ду аьлча, дера ду лоьран Ӏилма. ШарӀ Ӏилма дӀадаьллачул тӀаьхьа уггар деза Ӏилма лоьран Ӏилма ду. ХӀунда цо оцу адамийн шолгӀа дакъа ду цо лардеш дерг. Вай элира, ши дакъа ду цуьнан аьлла. Хьалхарниг са ду, шолгӀаниг дегӀ ду аьлла. Са иза Къуръано, суннато лардеш ду, Делера вахьйуно лардеш ду, цуьнца хуьлуш ду цуьнан дарба. Амма дегӀ, цуьнан дарба лоьран Ӏилмангахь ду. Цундела имам ШафиӀис аьлла, Дала шен къинхетам бойла цунах, «العلم علمان», аьлла. Ӏилма шиъ ду аьлла цо. Хьалхарниг хӀун ду? «علم الأديان», динца долуш долу Ӏилма ду, шолгӀаниг «علم الأبدان», дегӀан догӀмашна долуш долу Ӏилма ду аьлла. Хьалхарниг дин, шарӀ, шолгӀаниг лоьран Ӏилма. «ولا أعلم علما بعد الحلال والحرام أفضل من الطب», хьанал дерг, хьарам дерг бохуш хила долуш долу шарӀ Ӏилма дӀадаьллачул тӀаьхьа лоьран Ӏилмел цхьа Ӏилма ма ца девза шена аьлла имам ШафиӀис. Цундела лоьран Ӏилма Ӏамадар иза хаза нехан санна деза Ӏилма лерина ду бусалба динехь. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шега цхьана тӀе а веана, хӀай Делан элча, эцу везий сийлахь волчу АллахӀан гергахь уггар везаниг мила ву дийцахь аьллачу хенахь, элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хьахийнарг мила ву? «أنفعهم للناس», аьлла. Адаман, Делан халкъан тӀех пайдехь верриг АллахӀан Далла гергахь уггар везаниг ву, АллахӀан Далла гергахь уггар сийлахь верг ву иза аьлла. Ткъа иза адаманна Ӏилма дӀахьоьхуш, Дела вовзар дӀахьоьхуш, Делан дин дезарш тӀехь уьш сутара беш, Дала хьарам динарг, хьанал динарг царна билгалдоккхуш, Ӏибадат дар царна хаза деш, церан синош цӀандеш, церан ийманаш тадеш, къахьоьгуш хила волуш волу Ӏелам стаг. Делан дуьхьа къахьоьгуш хила волуш волу, дешна хила волуш волу стаг уггаре хьалха юкъа ву оцу хьадисан. ШолгӀа цу юкъа мила вогӀу хьуна аьлча, дера вогӀур ву адаман дарбанаш лелош хила волуш волу вара. Адаман ша киг Ӏуттучу хенахь, я АллахӀ Дела, бисмиллахӀ, хьан еза цӀарца, хӀо сан бусалба вешин дарба лело валла-кх со, я АллахӀ, ас лелочух бахьана де ахь, хӀокху сан вешин йишин гӀоле е ахь аьлла, хазачу ниятца, Делан дуьхьа, я АллахӀ Дела, хьо реза вархьама хьан дуьхьа шен зарплата, шен бохк и буьйцур бац бусалба стаг. Иза тӀедег ду. Бусалба стаг даимана бусалба лоьран ният хила деза, АллахӀ Делан дуьхьа сайн бусалба вешина вукх дан гӀерташ ма ву со. АллахӀ Делан дуьхьа сайн бусалба вешина пайда бан гӀерташ ма ву со. ХӀокхунна дош долу лазар дӀадаккха бахьанаш лелош ма ву со. ХӀокхунна дарба хилийта бахьанаш лелош ма ву со аьлла, эцу ниятца волуш волу лор, нахана дин дӀахьоьхуш хила волуш волчу, нахана Дела вовзуьйтуш хила волуш волчу, нахана Ӏибадат дар хаза деш хила волуш волу, нах Деле шовкъе беш, ялсаманин шовкъе беш хила волуш волчу Ӏелам стагана уллехь ву-кх и лор. Хьовсийша ша. Ният цуьнан иштта хилчахьана, цундела боккха а бу лоьрашна, царна мел хала далахь а, уьш мел чӀогӀа кӀадлахь а, уьш мел чӀогӀа балхахь сеца безахь а, церан ният оцу адаман, Делан халкъан, шайн бусалба вежаршна, шайн бусалба йижаршна аьлла, царна, церан дуьхьа, царна пайда бархьама, царна дарба хилийтархьама бохуша, церан дог эцархьама бохуша, царна хазахетар дан гӀерта бу ойланца, уьш шайн белха тӀехь балахь, уьш шайн белха тӀехь иштта лелаш уьш балахь, уьш шайн белха тӀехь иштта даимана чекхбовлуш балахь, шайгара дарба де сатуьйсуш, гӀаддайна, ойла йоьхна, гӀелбелла, лазаро хьовзийна, гатбелла баьхкина хила болуш бу шайн вежаршца, шайн йижаршца кӀеда-мерза хила болуш болу лоьраш, и дин дӀахьоьхуш хила волуш волу Ӏелам стагана уллехь ву-кх иза. Далла гергахь а чӀогӀа веза ву иза. Далла гергахь а сийлахь ву иза. Далла гергахь а дукха везаш ву иза. АллахӀ Дала иштта хила волуш волу, муъмин волуш волу, Дела цхьаъ веш хила волуш волу лор, цхьаьлла цхьа шеко йоцуш, АллахӀ Дала массо а халонашка кӀелхьарваьккхина, шен ялсамане чу гӀоттур волуш ву иштта лор. Цундела ас весет до вай бусалба лоьрашка, вай вежаршка а, вай йижаршка а, шайна тӀебаьхкина хила болуш болу шайн вежаршца, шайн йижаршца кӀеда-мерза хилалашний, цаьрга хаза къамел делашний, шайна царна дарба далур дацахь а, шайна царна дан хӀума дацахь, шаьш кхуьур дацахь, церан дог эцалашний, цаьрга хаза дош алалашний. ВаллахӀи, шуьгара цхьа дикане сатуьйсуш, шуьгара цхьа беркате сатуьйсуш, иштта гӀийла шу бӀаьрга хьоьжуш, шуна тӀеоьхуш хила болуш болу шайн бусалба вежарший, йижарший аша дог эцахь, шайна далуш долуш долчуьнгахь аша бахьанаш леладахь, шаьш беш хила болуш болу белхехь Делан дуьхьа бохуш хила долуш долу ният шу хила а хилахь, Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, и уггар деза Ӏибадат ду боху шуна, и уггар беза бохк бу боху шуна, и уггар дезий ду боху шуна, Далла гергахь и уггар дукха везаш верг ву боху шуна. Сом лор хилла, шовкъе хилла ву. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шен хьадисангахь бу хьажахь, шена тӀевеана хила волуш волча, лазаро хьовзийна гатвина хила волуш волча шен вешин, шен йишин орца вало тӀевахар, цуьнан гӀуллакхе хьажар, цуьнан дарба лело хьажар, и Далла гергахь моццул деза ду боху Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. «من كان في حاجة أخيه كان الله في حاجته». Шен вешин, шен йишин гӀуллакхе, хьаште хьажа гӀерташ, цуьнан гӀуллакхе хьажа гӀерташ, шен хӀума Ӏаддитина, шен хӀума Ӏаддитина, цуьнан гӀуллакхе хьажа тӀевирзина хила волуш верг милла валахь, АллахӀ Дала цуьнан хьашт кхочушдийр ма ду. АллахӀ Дала массо а мага аьтто бийр ма бу цуьнан. АллахӀ Дала цуьнан белхаш чекхбохур ма бу боху. Хьажахь, хьайн лор. Хьайн бусалба вешин, йишин гӀуллакхе хьо хьожуш, АллахӀ Дела хьан хьашташка хьожуш ву хьуна. АллахӀ Дела хьан хьашташка хьожуш ву хьуна. Кхечу хьадисангахь أفضل الأعمال, уггар безачу белхашех хӀун ду боху хьовсийша? أن تدخل على أخيك المؤمن السرور. أن تدخل على أخيك المؤمن سرورا. Хьайн бусалба вешин, хьайн бусалба йишин хазахетар дар, и уггар деза ду хьуна боху вайн элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Кхечу хьадисангахь элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шен хьадисангахь боху, шен бусалба вешин гӀуллакхе хьажа араваьлла хила волуш верг, я шен бусалба вешин гӀуллакхе хьожуш верг, масалан, таханлерчу дийнахь лоьраш, хӀинца тӀаьххьара хӀара цамгар бахьана долуш цхьаболу лоьраш ма больничкара дӀабоьлхуш бац. Вайн дарбанаш лело гӀерташ, вай тада гӀерташ, даимана хан деш, тӀаккха шайн хаза нехан санна къахьоьгуш бу уьш. ТӀаккха и цамгар бахьана долуш, эцинга хьовса безаш, шайна и кхетан кхерам бу царна, хӀетте а, тӀаккха эцу дӀа а хӀиттина, шайна далуш долчу дарба а лелош, и цаьрга хьажар бахьана долуш, юха цӀа а бахана, шайн доьзалш юкъа баха йиш йоцуш, шайна а тӀехь, вай бахьана долуш карантине а бахана, оцу больницашкахь Ӏаш хила болуш болу лоьраш, шуьга боху шуна аса. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шен бусалба вешин гӀуллакхе хьажар, шен бусалба йишин гӀуллакхе хьажар, ткъа цамгарца воьжна хила волуш волу стеган гӀуллакхе хьажар елла дукха гӀуллакх да дац-кх. Шен бусалба вешин, шен бусалба йишин гӀуллакхе хьажар дукха ма деза шена аьлла-кх Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, цхьана бутт чохь, шен маьждиг чохь, ровзат чохь, цхьана бутт чохь Ӏибадат дар елла. Цхьана гӀуллакхана ара а ваьлла, шен бусалба вешин, йишин гӀуллакхе хьажар, шен маьждиг чу охьа а хиъна, цу чохь иӀтикаф ният дина чуьра ара а ца волуш, денахь бусалбачу ламаш деш, баттахь шен маьждиг чохь Ӏар елла а, деза ма хета шена, иза гӀоле ма хета шена, Далла гергахь деза ма ду аьлла Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Ткъа Делан Элчан маьждиг, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Делера салам-маршалла вайн Элчанна а хуьлийла, цуьнан маьждиг чохь цхьа ламаз дичи, ахь ши ракаӀат суннат ламаз, цхьа ламаз ди-кх ахь. 1000 ламаз дина санна ял хуьлуш хилчи, баттахь ахь маьждиг чу ара а ца волуш, денахь бусалба ламаз дичи, мел эзарнашкахь ламаз дийр дара ахь, дарий? БаьӀ эзарнашкахь ламаз дийр дара-кх ахь, ну, оццул дийр дара-кх ахь уьш, цхьа ламаз дичи, 1000 ламаз хуьлуш хилча. Цхьанна хьайн бусалба вешин, йишин гӀуллакхана хьо хьажар, Делан дуьхьа, я АллахӀ Дела, сайн бусалба вешин, сайн бусалба йишин дуьхьа царна гӀуллакх дархьама, со бахьана долуш царна дарба хир дац те аьлла, бахьана лелош, я АллахӀ Дела, иштта хьан дуьхьа сецна хьуна со, уггаре хьалха шозлагӀа сайн бусалба вежаршна орца волуш, церан гӀуллакхе хьажархьама, церан дуьхьа сецна хьуна со аьлла, оцу ниятца хьо сецна цхьанна пациенте гӀуллакхе хьо хьаьжчи, цхьанна баттахь пайхамаре, Ӏалайхиссалату вассалам, ровзат чохь Ӏибадат дина санна ял ю боху хьуна Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Цундела бусалба вежарий, бусалба лоьраш, собаре хилалаш, шайн нияташ дика хилийталаш, АллахӀ Делаца, Делан дуьхьа хилийталаш, АллахӀ Дала инзаре чӀогӀа доккха йоккха ял лур ю шуна. ВаллахӀи, шу кӀеда-мерза хилахь, шу собаре хилахь, шу шайна тӀе а оьхуш болчу нахаца къинхетаме хуьлий, АллахӀ Делан къинхетам хир бу шуна, АллахӀ Дала гечдийр ду шуна, дуьне а, эхарт а АллахӀ Дала декъалдийр ду шу. Сийлахь волчу АллахӀ Дала массо а диканехь садогӀийла вай, Дела реза хуьлийла, Делан дуьхьа шайн бусалба вежаршна а, йижаршна а, шайн Делан дуьхьа, шайн гӀуллакхаш Ӏадда а дитина, царна дарбанаш лелош хила болчарна. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ.